nchena tebange bitatu byango getibne president yachita igende getangani umwaka manuti na kwanete bintu bya maana sana kuno mwaka nango geti kotebi president yo maene because namutedina gento gete ntutegete eki nkiango geti eki akabere president umatekara yachire gusiya ebintu nebinge to fight for example asa abantu bakora shoteri nje chorete bana biasara mbanya wate biasara bakorete egento kende na orogeti nanjitaba gusi eko abarengena family yae bakemba rengo gokoro kina nanjete abagusi edi akabere abana chikirani chito urmata nchiachete igo igende kinkia orogeti bija negendo kia gatatu kyo muiso president yakorete kia ngeri achite aria se cancer center akagera gatatebya abantu bande bakamanyana ki tari president iram embe omuntu uram ubwata magoso ne contract igone nintu amanyite egakogera abantu kumura umubale na ko igore project stariko gendro kerina ageta kaibura abantu amaiso Ndiye bona sana. Watebire umurai Wednesday nanchi te abagusi. Ase amabaga abiri gakwena no kurase serikali gocha ase abakenya. Gose birogo abyanyarire kwena no. Obwaene bwakoreirwe gocha ase umugusi. Kulingana na nje abona atebe ya. Ase gabo. Lakini tali president yefereti. Abantu bafereti na barai baitu. Barai. Abarai. Abatochore. Na bafereti. Because a president lazima atebuna ki yendo gete nturanyo for example gono iga tatebe ase serikali ya Kenya gono iga buna togendrete gono iga usiye tubwate chipati chirechi chinguru ibere choka ODM na UDA abanda babwatane bonsi abachumba batubwate bonsi banda batayana nyale batutetaye wegasi lazima ayo ekina kitu angozaba abananchi unaitwa abananchi abarai baito baritochorete babwatane baenda babwatanamo tarikero umuntu iro umuntu oye rero noyu kero umuntu umwe umuntu oye kandi baikaransamo ekina kitu angozaba igonto de president na tatu wanjeti president netu wanjete lakini abarai abatochorete na ubaferete